Oi, gente! Começando aqui mais um vídeo de hoje, né? Minha rotina, vou mostrar um pouco da minha rotina, né? Espero que você goste do vídeo. Se você gostar, te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho e comentar também o que você achou do vídeo, amores. Que é muito fundamental, né? Falta pouco para 600 inscritos, né? Falta pouquinho. E hoje eu vou limpar o ventilador, né? Vou limpar o ventilador, que tá muito poeira, né? Tá muita poeira no ventilador. Vou passar um pano, né? E passar uma escova lá na grade do ventilador, que tá muito sujo de poeira, né? Desde o outro apartamento que eu não limpo o ventilador, né? Eu vou limpar agora, né? Vou limpar agora o ventilador. E daqui a pouco eu vou limpar o banheiro, né? Vou limpar o banheiro, faxinar o banheiro todo, dar uma limpeza geral no box, no chão, né? Limpar tudo, né? Pra conservar, né? A limpeza do banheiro, né? Que desde que eu me mudei não lavei o banheiro, né? Não lavei o banheiro. Aí hoje eu vou lavar o banheiro, vou limpar o ventilador também e vou mostrar tudo do meu dia a dia, amores. E vamos lá pro vídeo, né? Antes que eu esqueça de uma coisa, vamos lá pro vídeo. Gente, hoje tá muito calor, né? Olha o calor, olha. O céu azulzinho, né? Azulzinho o céu. Muito calor, amores, por aqui. Moro aqui no Rio de Janeiro, ó, tá abafado. Tá muito abafado, tá calor. E olha como tô suando, ó. Tomei banho, né? Ainda agora tomei banho. Mesmo assim tá calor, né? Muito calor por aqui no Rio. E daqui a pouco eu vou tomar mais um banho, né? Que eu vou suar muito limpando o ventilador. Vou tomar mais um banho daqui a pouco. Porque eu não aguento, né? No calor. Viu, gente, como tá o ventilador? A situação do ventilador, como tá sujo? Muita poeira, né? Muita sujeira também, muita sujeira no ventilador. Agora eu vou esfregar a grade, né? Vou tirar a hélice também para lavar, né? Vou tirar a hélice para lavar o ventilador. Vou limpar tudo, né? Embaixo passar um pano, né? Onde é o motor, vou passar um paninho seco, né? Ou úmido, passar um pano úmido, né? Pra sair a sujeira, né? Da poeira. E vamos lá, amores. Muita coisa pela frente, né? Hoje é segunda-feira, muito calor por aqui. E vamos lá pra luta, né? Vamos pra luta.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored? But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and Gente, eu não lavei. Eu não consegui lavar o banheiro, amores, por causa da água, né? Faltou água aqui. Vou deixar pra amanhã.
Vou deixar pra amanhã pra lavar o banheiro, porque eu vou economizar água, né? Acabou a água. E sem água, né? Não dá pra lavar o banheiro. Vou terminar o vídeo aqui. Terminei de limpar o ventilador. Vou terminar por aqui o vídeo, né? E amanhã eu faço a faxina no banheiro, né? Amanhã eu vou deixar para amanhã pra fazer a faxina no banheiro. Porque amanhã talvez chegue água, né? Aí eu lavo o banheiro todo, né? Lavar o banheiro todo. Que tá muito sujo. Só vou passar uma esponja no boxe, passar uma vassoura no chão, né? Passar com sabãozinho mesmo. E esse foi mais um vídeo, amores. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe o like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos, né? Que eu postar. Comente também o que você achou do vídeo. E até a próxima, amores. Um beijo no coração de vocês. Tchau!